اليوم غادي نحكي على ال phénomène Lil Tay، واللي ما يعرفش Lil Tay هي sérieux، كان اللي ما يعرفش Lil Tay. المهم هاد البنت عندها 9 سنين وعندها اكثر من 2 مليون followers في الانستغرام وعندها chaîne كبيرة في اليوتيوب. باختصار هاد البنت مشهوره، ولو كان تسقسيني علاه انشهرت نقول لك شوف هاد الفيديو. Message to all y'all broke ass haters. Y'all ain't doing it like Lil Tay. This is why all y'all fucking haters hate me, bitch. This shit cost me 200,000. I'm only 9 years old. I ain't got no license, but I still drive this sports car, bitch. Your favorite rapper ain't even doing it like Lil Tay. بنت الناس كانت طايحة خشينه وتقول للناس عندي 9 سنين وعندي فيراري، عندي 9 سنين ونكمي، عندي 9 سنين وعندي بزاف قش وعندي قصر، وكانت دائما تصور ودير les vidéos مع اشهر les rappeurs américains. Yo, Be like, I'm I'm banning comfortable, Bad like- Baby from LA. Huh? I'm banning Bad Baby from LA. She don't want no smoke. تاني دارت حرب مع بنت واحدة أخرى وهذه قصتها طويلة. Bitch, you can't do nothing. Y'all get so tough. Bitch. واللي راه يسقسي كيفاه بنت عندها 9 سنين دير كامل هاد الصوالح، وين راهم عايشين؟ And now we be living in the hills. See that view? Y'all don't have that view. And I be holding your mama's ring. This bed cost me a Lamborghini, and I work hard. So if y'all work hard, y'all can accomplish your dreams just like I did. يماها تخدم سمسارة، يعني تبيع ديار، وهذوك ديار الناس هي اللي كانت تتصور فيهم، وتصور التاني في مرسيدس وقاعدة تخلع في الناس، وهذيك المرسيدس تاع المدير تاع يماها، وقال لهم ما كانش على بالي باللي راهي تتصور بيها. David Yang was Angela Tian's boss. His red Mercedes SL500, also used as a prop in one of the Hey, it's profanity-laced the car. posts. But I didn't realize she was filming for Instagram. If I had known this would والغلطة الكبيرة كامل اللي دارتها Lil Tay هي كي كلاشت واحد ال youtubeur واحد اخر و les fans تاعه داروا لها صدمة، من بعد سيبريمات كامل les vidéos، les photos تاعها، ودارت هاد الفيديو تبكي فيه. The haters out there, I know y'all are Rice Gum fans, but just stop reporting my videos. If you actually think Rice Gum is beefing with a 9-year-old, then you just might want to think about that for a second. I'm trying to accomplish my dreams. If you don't like me, just block me. I didn't do anything to you. To المهم غادي تطلع دركا علامة تعجب، كليكي عليها وخيروا واش باغي يكون الفيديو الجاي. ياسين out، peace. Cocaine, ooh, I fuck a bitch, I forgot name, yeah. I can't buy no bin with the rain, ooh. Rather go and buy ball mains, ayy. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.